Qqimen-d sin wussan i tfaska n yizimer n leslak, ideg xeddmen aɣrum mebla iɣes n temtunt. Lmuqeddmin imeqqranen d lɛulama ttnadin s tḥila ssebba swayes ara ḥebsen Sidna Ɛisa iwakken ad t-nɣen. Qqaren: "Ur nezmir ara ad t-nessekcem ɣer lḥebs deg wass n lɛid, neɣ mulac lɣaci ad ssekren ccwal." Sidna Ɛisa yella di taddart n Bitanya, deg uxxam n Semɛun ihelken lberṣ. Mi qqimen ad ččen, atta yiwet n tmeṭṭut tekcem-d, tewwi-d yid-s taqbuct yettwaxedmen s weẓru amellal, teččur d leɛṭer yeṣfan ɣlayen. Terẓa taqbuct-nni, tesmar-itt ɣef uqerruy n Sidna Ɛisa. Kra deg-sen zeɛfen, nnan: "Acuɣer i tessexṣer leɛṭer-agi? Lemmer i t-nezzenz, ad d-nawi akter n 300 n twiztin n lfeṭṭa ara nefreq i igellilen." Dɣa rfan ɣef tmeṭṭut-nni. Sidna Ɛisa yenna: "Aneft-as, acimi i tt-tettnuɣnayem? Ayen akka i yi-texdem d ayen yelhan. Igellilen ad ilin daymen gar-awen, tzemrem ad ten-tɛiwnem melmi wen-yehwa. Ma d nekkini, ur ttɣimiɣ ara daymen yid-wen. Ayen tezmer ad t-texdem, texdem-it. Tedhen lǧetta-w, thegga-tt i temḍelt. A wen-d-iniɣ tidet, di mkul amkan n ddunit, anda ara yettubeccer lexbar-agi n lxir, ad d-ttmektayen tameṭṭut-agi d wayen akka texdem." Yudas Anqeryut, yiwen si 12-nni inelmaden, iruḥ ɣer imeqqranen n lmuqeddmin, yemsefham yid-sen amek ara sen-yezzenz Sidna Ɛisa. Ferḥen aṭas mi s-slan, ɛuhden-t ad s-fken idrimen. Imiren Yudas ittqellib tagnit i deg ara sen-t-yezzenz. Ass amenzu n tfaska n weɣrum mebla iɣes n temtunt, i deg zellun izimer n leslak, inelmaden nnan i Sidna Ɛisa: "Anda tebɣiḍ ad nheggi imensi n tfaska?" Iceggeɛ sin seg inelmaden-is, yenna-yasen: "Ruḥet ɣer temdint, ad d-temlilem d yiwen wergaz yewwi-d tacmuxt n waman. Tebɛet-tt ɣer wanda ara yekcem. Init i bab n uxxam-nni: Ssid-nneɣ yenna-yak: Anda-tt texxamt i deg ara ččeɣ imensi n tfaska n izimer nekk d inelmaden-iw?" Ad ken-yessali ɣer yiwet n tɣurfet d tameqqrant iwesɛen, kullec yella deg-s. Dinna ara theggim imensi n tfaska. Inelmaden ruḥen, mi wwḍen ɣer temdint, ufan kullec akken i sen-t-yenna, dɣa heggan imensi n tfaska. Mi d-teɣli tmeddit, Sidna Ɛisa yusa-d akked 12-nni inelmaden. Mi qqimen ad ččen, Sidna Ɛisa yenna-yasen: "A wen-iniɣ tidet, yiwen seg-wen i itetten yid-i ad ay-ixdeɛ." Yeɣli-d leḥzen fell-asen, bdan steqsayen-t yiwen yiwen, qqaren-as: "A Sidi, neɣ mačči d nekk?" Yenna-yasen: "D yiwen seg-wen yessasen yid-i talqimt n weɣrum deg uḍebsi. D tidet, Mmi-s n bunadem ad iruḥ akken yettwakteb fell-as di Tira Iqedsen. Meɛna, a nnger n wergaz-nni ara t-ixedɛen. Axir-as lemmer ur d-ilul ara ɣer ddunit." Mi bdan tetten, Sidna Ɛisa yeddem-d aɣrum, yeḥmed Ṛebbi, yebḍa-t, ifreq-it i yinelmaden-is, yenna-yasen: "Ččet-tt, ayagi d lǧetta-w." Yeddem-d daɣen lkas, yeḥmed Ṛebbi, yefka-yasen swan merra seg-s. Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Ayagi d idammen n leɛqed amaynut, d idammen-iw ara yazzlen ɣef waṭas n yemdanen. A wen-iniɣ tidet, ur ttuɣaleɣ ara ad sweɣ si lfakya n tẓurin, alamma d ass i deg ara sweɣ ajdid di tgelda n Ṛebbi." Mi cnan isefra n Zzabur, ulin ɣer yiɣil uzemmur. Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Ad ken-yewwet akk wugur akken yettwakteb: Ad wteɣ ameksa, ulli ad rewlent ɣer mkul lǧiha." Yenna-yasen daɣen: "Meɛna mi ara d-ḥyuɣ si gar lmeyytin, ad wen-zwireɣ ɣer tmurt n Jlili." Buṭrus yenna-yas: "Ɣas ad ccḍen akk, nekki ur tteccḍeɣ ara." Sidna Ɛisa yerra-yas: "Ad k-d-iniɣ tidet, iḍ-agi, uqbel ad yeskuɛɛu uyaziḍ snat n tikkal, kečč ay tnekreḍ tlata iberdan." Meɛna Buṭrus yenna-yas daɣen: "Ad qebleɣ ad dduɣ yid-k ula ɣer lmut, wala ad k-nekreɣ." Inelmaden nniḍen nnan-d merra akken. Mi wwḍen ɣer tmazirt n Jitsimani, Sidna Ɛisa yenna-yasen i yinelmaden-is: "Qqimet dagi, ma d nekki ad ruḥeɣ ad ẓẓalleɣ." Yewwi yid-s Buṭrus, Yeɛqub akked Yuḥenna. Yettḥeyyeṛ, tekcem-it tugdi. Yenna-yasen: "Ḥusseɣ s leḥzen n lmut, qqimet dagi, ɛiwzet." Issebɛed iman-is fell-asen, iḍegger iman-is ɣer lqaɛa, yedɛa ɣer Sidi Ṛebbi ma yella wamek ara yessebɛed fell-as taswiɛt-nni n leɛtab. Yeqqar-as: "A Baba, a Baba Ṛebbi, kečč tzemreḍ i kullec, sebɛed fell-i lkas-agi n leɛtab, lameɛna d lebɣi-k kan ara yeḍrun, mačči d lebɣi-w. Yuɣal-d ɣer inelmaden-is, yufa-ten-id ṭṭsen, yenna i Buṭrus, A Semɛun, teṭṭseḍ? Ur tezmireḍ ara ad tɛiwzeḍ ula d ssaɛa? Ɛiwzet teẓẓallem, iwakken ur tɣellim ara deg ujerreb. Ṛṛuḥ yejhed yerna yewjed, meɛna lǧetta ur tezmir ara, tulwa. Issebɛed iman-is daɣen, iɛawed i tẓallit-nni. Mi d-yuɣal, yufa-ten daɣen ṭṭsen, iɣleb-iten nuddam. Ur ẓrin ara d acu ara s-d-rren. Yuɣal-d tikkelt tis tlata, yenna-yasen, Mazal-iken teṭṭsem, testeɛfam? Dayen tura, tewweḍ-d teswiɛt-nni. Mmi-s n bunadem ittusellem gar ifassen n imednuben. Kkret fell-awen ad nruḥet, win i yi-zzenzen yewweḍ-d. Mazal-it ihedder, mi d-yewweḍ Yudas, yiwen si 12-nni. Ddan-d yid-s aṭas n lɣaci s iɛekkzan d ijenwiyen. Ceggɛen-ten-id lɛulama n ccariɛa, imeqqranen n lmuqeddmin akked imeqqranen n ugdud. Win akken i yezzenzen Sidna Ɛisa, yemsefham yid-sen, yenna-yasen, Win iɣef ara sellmeɣ, d netta, ṭṭfet-t, tefkem-t i yiɛessasen ad t-awin. Akken kan i d-yewweḍ, iqerreb-d ɣer Sidna Ɛisa, yenna-yas, A Sidi! Dɣa isellem fell-as, imiren lɣaci mmɣen ɣef Sidna Ɛisa, ṭṭfen-t. Yiwen seg wid yellan dinna ijbed-d ajenwi, yewwet aqeddac n lmuqeddem ameqqran, igzem-as ameẓẓuɣ. Sidna Ɛisa yenna-yasen, Teffɣem-d ɣur-i s ijenwiyen d iɛekkzan am akken d amcum i lliɣ. Mkul ass lliɣ yid-wen sselmadeɣ di lǧameɛ, yiwen ur yessers afus-is fell-i. Meɛna ayagi yeḍra-d iwakken ad nnekmalent tira iqedsen. Imiren, ǧǧan-t akk inelmaden-is rewlen. Yiwen ilemẓi yelsan anagar timelḥaft, itbeɛ-it. Mmɣen fell-as ad t-ṭṭfen, meɛna iserreḥ i tmelḥaft-nni, yerwel akken d aɛeryan. Wwin Sidna Ɛisa ɣer wexxam n lmuqeddem ameqqran, anda nnejmaɛen imeqqranen n lmuqeddmin, lɛulama n ccariɛa, akked imeqqranen n wegdud. Buṭrus itbeɛ-it s lebɛid armi d azniq n wexxam n lmuqeddem ameqqran. Yeqqim gar iɛessasen, yesseḥmuy ɣer tmes. Lmuqeddmin imeqqranen akked tejmaɛt n ccṛeɛ ttnadin cchada iṣeḥḥan s wacu ara ḥekmen fell-as s lmut. Lameɛna ur ufin ara. Aṭas i icehden fell-as s ẓẓur, lameɛna cchada-nsen ur ṣeḥḥant ara. Kra deg-sen kkren-d ad cehden fell-as s ẓẓur, nnan, Nesla-yas mi d-yenna, Ad huddeɣ lǧameɛ-agi iqedsen yebnan s ufus n umdan, di tlata n wussan ad d-bnuɣ wayeḍ ur nettwabennu ara s ufus n umdan. Lameɛna ula ɣef wayagi, cchadat-nsen ur ṣeḥḥant ara. Lmuqeddem ameqqran ibedd di tlemmast n tejmaɛt, Yesteqsa Sidna Ɛisa, yenna-yas, Ur d-tettarraḍ ara awal? Acu akka i d-qqaren yemdanen-agi i d-icehden fell-ak? Sidna Ɛisa yessusem, ur d-yerri acemma. Ameqqran n lmuqeddmin iɛawed isteqsa-t, yenna-yas, D kečč i d Lmasiḥ, Mmi-s n Ṛebbi yettubarken? Sidna Ɛisa yerra-yas, D tidet, d nekk, yerna ad teẓrem Mmi-s n bunadem yeqqim ɣer tama tayeffust n Bab n tezmert. Ad twalim asmi ara d-yas seg yigenwan ɣef usigna. Lmuqeddem ameqqran icerreg aqendur-is, yenna, Ur nuḥwaǧ ara inigan nniḍen. Teslam akken yekfer? D acu twalam? Ḥekmen fell-as s lmut akken ma llan. Kra seg-sen ssusufen-t, ttɣummun-as udem-is, Kkaten-t s lbunyat, qqaren-as, Ɛqel anwa i k-d-yewten. Iɛessasen-nni wwin-t, kkaten-t s ibeqqayen. Buṭrus mazal-it deg ufrag n uxxam n lmuqeddem ameqqran. Attaya yiwet n tqeddact, twala-t yesseḥmaw, tmuqel-it nezzeh, tenna-yas, Ula d kečč telliḍ akked Ɛisa Anaṣari. Inker yenna, Ur ẓriɣ, ur fhimeɣ ayen i d-teqqareḍ. Dɣa yeffeɣ, iruḥ ɣer wesqif, imiren kan yeskuɛ uyaziḍ. Twala-t daɣen tqeddact-nni, tenna i wid yellan dinna, Argaz-agi d yiwen seg-sen. Yenker tikkelt tis snat. Taswiɛt kan, wid yellan dinna nnan daɣen i Buṭrus, Mebla ccek ula d kečč telliḍ seg-sen, axaṭer d ajlili i telliḍ. Yebda yettgalla yeqqar, Ay inɛel Ṛebbi ma skaddbeɣ, ur ssineɣ ara argaz-agi iɣef tettmeslayem. Imiren kan, yeskuɛ uyaziḍ tikkelt tis snat. Imiren, Buṭrus yemmekta-d awal i s-d-yenna Sidna Ɛisa, Uqbel ad yeskuɛ uyaziḍ tikkelt tis snat, a yi-tnekreḍ tlata iberdan." Dɣa yeṭṭerḍeq d imeṭṭawen. Ṣṣbeḥ zik, lmuqeddmin imeqqranen ruḥen mcawaren akked imeqqranen n wegdud, lɛulama n ccariɛa akked usqamu n ccṛeɛ, urzen Sidna Ɛisa, wwin-t sellmen-t i Bilaṭus. Bilaṭus yesteqsa-t, yenna-yas: "D kečč i d agellid n At Isṛayil?" Sidna Ɛisa yerra-yas: "Tenniḍ-t-id." Lmuqeddmin imeqqranen ccektan fell-as ɣef waṭas n temsalin. Bilaṭus yerna yesteqsa-t: "Ur d-tettarraḍ ara awal? Ur tesliḍ ara ayen akk swayes i d-ccektin fell-ak?" Meɛna Sidna Ɛisa ur d-yerri acemma. Bilaṭus yewhem deg-s. Di mkul lɛid, Bilaṭus ittserriḥ-d i yiwen umeḥbus, win ara s-ssutren lɣaci. Yella yiwen umeḥbus, isem-is Barabas, yettwaḥbes netta akked imcewwlen nniḍen ɣef ddemma n ccwal i d-yessker, yerna yenɣa tamegreḍt. Lɣaci ulin ɣer Bilaṭus iwakken ad s-ssutren ayen yennum ixeddem-asen-t. Bilaṭus yerra-yasen-d: "Tebɣam a wen-d-serrḥeɣ i ugellid n At Isṛayil?" Axaṭer ifaq belli s tismin i s-t-id-wwin lmuqeddmin imeqqranen. Lameɛna, lmuqeddmin imeqqranen sḥercen lɣaci iwakken ad inin i Bilaṭus: "D Barabas iwumi ara d-tserrḥeḍ." Bilaṭus yenna-yasen daɣen: "D acu tebɣam ad xedmeɣ s win iwumi teqqarem agellid n At Isṛayil?" Ttɛeggiḍen-as: "Semmer-it ɣef umidag!" Bilaṭus yenna-yasen: "D acu i yexdem n diri?" Rnan ttɛeggiḍen akter: "Semmer-it ɣef umidag!" Imi i yebɣa Bilaṭus ad yeddu di lebɣi i lɣaci, iserreḥ-d i Barabas. Ma d Sidna Ɛisa, yefka lameṛ ad t-wten s ujelkaḍ, syenna ad t-semmren ɣef umidag. Lɛesker wwin Sidna Ɛisa ɣer ufrag n lberǧ, ssawlen-d i terbaɛt-nsen, sburren-as abernus azeggaɣ, xedmen-d taɛeṣṣabt s isennanen, sersen-tt ɣef uqerruy-is. Stehzayen fell-as, qqaren-as: "Azul fell-ak ay agellid n At Isṛayil!" Kkaten-t s uɣanim ɣer uqerruy, ssusufen-t, kerfen-t yecrar iwakken ad seǧǧden zdat-s. Mi stehzan fell-as, kksen-as abernus-nni azeggaɣ, rran-as lqecc-is, imiren wwin-t ɣer berra iwakken ad t-semmren ɣef lluḥ. Iɛedda-d syenna yiwen umsebrid i d-yuɣalen si lexla, isem-is Semɛun n Qirwan, baba-s n Alixandru akked Rufus. Ḥerṣen-t lɛesker iwakken ad ibibb amidag n Sidna Ɛisa. Ẓẓuɣren Sidna Ɛisa armi d yiwen wemkan ittusemman Gulguṭa, yeɛni tiɣilt n uqerruy. Fkan-as ad isew ccrab ixelṭen s uselɣay n lmur, lameɛna yugi ad t-isew. Semmren-t ɣef lluḥ, gren tasɣart iwakken ad ferqen llebsa-s. Ad tili d 9 n ṣṣbeḥ mi t-semmren ɣef umidag. Uran ssebba ɣef wacu i t-semmren: "Wagi d agellid n At Isṛayil." Semmren daɣen sin yemcumen, yiwen ɣer uyeffus-is, wayeḍ ɣer uzelmaḍ-is. S wakka, yettwakemmel wayen yuran di Tira Iqedsen: "Sseddan-t di leḥsab n yemcumen." Kra n wid yettɛeddayen syenna, reggmen-t, tthuzzun iqerray-nsen, qqaren: "Hey, a win yetthuddun lǧameɛ iqedsen, ibennu-t di tlata n wussan, sellek iman-ik, ers-d seg umidag-ik." Ula d imeqqranen n lmuqeddmin d lɛulama n ccariɛa ttaḍsan fell-as, qqaren gar-asen: "Isellek wiyaḍ, ur yezmir ad isellek iman-is. Ad d-iṣubb ihi tura seg umidag Lmasiḥ agellid n At Isṛayil. Ad nwali iwakken ad namen." Ula d wid ittusemmren yid-s reggmen-t. Ad tili d leǧwahi n 12 mi d-yeɣli ṭṭlam ɣef ddunit merra, armi d 3 n tmeddit. Ɣef 3 n tmeddit, Sidna Ɛisa iɛeggeḍ s ṣṣut ɛlayen: "Iluwa, Iluwa, lama sabaqtani?" Yeɛni: "Illu-yiw, Illu-yiw, acuɣer i yi-teǧǧiḍ?" Kra seg wid yellan dinna slan-as, nnan: "Sellet-as, atan yessawal i Sidna Ilyas." Yiwen seg-sen iruḥ yeslexs-d ameččim n taḍuṭ di lxel, icudd-it ɣer tɣanimt, imekken-as-t iwakken ad isew. Yenna: "Rjut ad nwali ma yella ad d-yas Sidna Ilyas ad t-id-iṣubb seg umidag." Meɛna Sidna Ɛisa iɛeggeḍ imiren kan, dɣa yessufeɣ tarwiḥt. Leḥjab n wemkan iqedsen n lǧameɛ icerreg ɣef sin, seg yixef ufella armi d ixef n wadda. Yiwen umeqqran n lɛesker ibedd zdat Sidna Ɛisa, mi iwala amek i yessufeɣ tarwiḥt, yenna: "D tidet, argaz-agi d mmi-s n Ṛebbi." Kra tilawin ttmuqulent si lebɛid. Llant gar-asent Meryem Tamagdalit, Meryem yemma-s n Yeɛqub ameẓyan, n Yuses akked Salumi. Llant daɣen tilawin-nni merra i t-ittabaɛen, i s-iqeddcen mi yella di tmurt n Jlili, akked waṭas n tilawin nniḍen i d-yeddan yid-s ɣer temdint n Lquds. Mi d-teɣli tmeddit, yewweḍ-d Yusef n temdint n Arimati, yellan d argaz mucaɛen aṭas di tejmaɛt n ccṛeɛ. Ula d netta yessaram ad d-tas tgelda n Sidi Ṛebbi. D tameddit n wass ideg ttheyyin iman-nsen i wass n westeɛfu. Daymi Yusef ur ikukra ara ad iruḥ ɣer Bilaṭus iwakken ad s-issuter lǧetta n Sidna Ɛisa. Mi yesla Sidna Ɛisa yemmut, Bilaṭus yewhem. Yessawel i umeqqran n 100 iɛsekriwen, isteqsa-t ma yella aṭas aya segmi yemmut. Mi s-d-yerra lexbar, Bilaṭus iserreḥ-as i Yusef ad yawi lǧetta n Sidna Ɛisa. Yusef iruḥ, yuɣ-d lekfen, iṣubb-d lǧetta n Sidna Ɛisa, ikfen-itt, yewwi-tt, issers-itt deg yiwen uẓekka yeɣzan deg uẓru am lɣar. Imiren, yessegrareb aẓru ɣef yimi uẓekka-nni. Meryem Tamagdalit d Meryem yemma-s n Yeɛqub ttmuqulent iwakken ad ẓrent anda i t-ssersen. Mi iɛedda wass n westeɛfu, Meryem Tamagdalit d Meryem yemma-s n Yeɛqub d Salumi uɣent-d leɛṭer iwakken ad dehnent lǧetta n Sidna Ɛisa. Ass amezwaru n ddurt, ṣṣbeḥ zik mi d-yecreq yiṭij, ruḥent ɣer uẓekka. Qqarent wway-ar-asent: "Anwa ara ɣ-yekksen aẓru-nni ɣef yimi n uẓekka?" Mi refdent allen-nsent, walant aẓru-nni ameqqran yegrareb akkin. Kecment ɣer daxel uẓekka, walant yiwen n ilemẓi yeqqim ɣer lǧiha tayeffust, yelsa llebsa tamellalt. Dehcent. Yenna-yasent: "Ur xellɛemt ara. Tettnadimt ɣef Ɛisa Anaṣari, win yettwasemmṛen ɣef umidag? Ulac-it dagi. Yeḥya-d si gar lmeyytin. Muqlemt, atan umkan anda i t-ssersen. Ruḥemt tura, inimt-asen i yinelmaden-is akked Buṭrus, atan yezwar ɣer tmurt n Jlili. Dinna ara t-teẓrem akken i wen-t-yenna." Ffɣent-d seg uẓekka-nni, rewlent s tergagit d lxelɛa. Iffeɣ-itent leɛqel, daymi ur ɛawdent i yiwen ayen yeḍran. Sidna Ɛisa yeḥya-d si gar lmeyytin ass amezwaru n ddurt, ass i d-yernan ɣef wass n westeɛfu. Di tazwara, isbeggen-d iman-is i Meryem Tamagdalit seg i d-issufeɣ sebɛa n leǧnun. Wid akk i tteddun d Sidna Ɛisa, mazal-iten di leḥzen d imeṭṭawen mi d-tewwi Meryem lexbar i yinelmaden. Mi slan yis yeḥya-d si gar lmeyytin, yerna twala-t, ur ttuminen ara. Yesbeggen-d iman-is s ṣṣifa nniḍen i sin seg yinelmaden itteddun ɣer lexla. Uɣalen-d, xebbren inelmaden nniḍen, lameɛna ula d nutni ur ten-uminen ara. Yesbeggen-d iman-is i 11-nni inelmaden mi llan tetten. Ilumm-iten ɣef lqella n liman-nsen d wulawen-nsen yeqquren, imi ur uminen ara wid akk i t-yeẓran yeḥya-d. Dɣa yenna-yasen: "Ruḥet beccret di ddunit merra lexbar n lxir i yimdanen di mkul amkan. Win ara yamnen, ara yettwaɣeḍsen, ad ittusellek. Ma d win ur nettamen ara, ur yettwasellak ara. Atnah lberhanat ara xedmen wid ara yamnen yis-i. S yisem-iw ad ssufuɣen leǧnun, ad heddren timeslayin nniḍen. Ɣas ṭṭfen izerman neɣ swan ssem, ur sen-ixeddem acemma. Ad srusun ifassen-nsen ɣef yimuḍan, ad ten-sseḥlun." Mi yekfa yis-sen ameslay, Sidna Ɛisa yettwarfed ɣer yigenni, yeqqim ɣer uyeffus n Sidi Ṛebbi. Inelmaden ruḥen ad beccren di mkul amkan. Sidi Ṛebbi yettili yid-sen, yettbeggin-d s waṭas n lberhanat tidet n wayen ttbecciren.